Hei whakawhānui ake i ngā kōrero porotiki o te wā e tūtakarerewa mai ana ko te mema paremata mō Reipa, Willow Jean Prime. Willow Jean, tēnā koe. Tēnā koe Harata. O, tēnā koe Willow. Nā, pātai tuatahi kua whakatauria e te māngai whaimana me whakapāha te Minita Take Hauora Tuarua a Casey Costello mō tana kore tuku i te kaupapa here mō te tupeka me te haurehu. He aha ō whakaaro? Ā, mōku ake, e tika ana te whakataunga o te Ombudsman e pā ana ki tērā mahi hē a te Minita Tuarua. Tāna mahi he huna i ngā kōrero nui e pā ana ki te auahi kore, te kai tupeka, wērā mea katoa. Nō reira, me muru ia i ōna hara, tana mahi huna, ā, i hē tana mahi, nō reira, me whakapāha atu ia, engari atu i te whakapāha i ōna hē, Ā, ko tāku ki te Pirimia, me tango ā tana pōtae minita, nā te mea, ā, he, he hara nui tērā, ā, mō, mō te hauora, ā, mō tētahi minita, ā, i roto i tana, you know, mahi. Ā, nō reira, he wero tēnei ki te Pirimia, mehemea kahore e taea wāna minita te mahi i runga anō i te tika, i runga anō i te ture, me tango tana pōtae minita mō tērā kaupapa. Kia whakaaro ka whakarongo rātou ki tērā o ngā whakahau, ki tō whakahau? O, koirā te tūmanako, engari ko taku whakapono tēnā pea kāhore, nō, nō, nā te mea, he ūpoko mārō tēnei kāwanatanga ki te whakatutuki i, i ō rātou kaupapa i roto i ngā kawenata kei waenganui i ngā pāti. Ko, e mōhio ana tātou katoa i hiahia tēnei Minita ki te huna i ngā kōrero e pā ana ki tēnei kaupapa o te auahi kore, ā, nā runga anō i ōna hiahia ki te whakarerekē i te ture o Labour. Ā, nō reira, ki, ki ahau he, he mea tino nui tana hara, ā, e, e pā ana ki tēnei kaupapa. Kaupapa tuarua, hei tā te Minita Take Taiao o te wā, Tama Pōtaka, e 25 miriona tāra ka ahu mai ngā tūruhi o tāwāhi. Ko koe te Minita Taiao o mua, he aha ō whakaaro ki ō whakaaro ka, ka ea tērā tūmanako o te, o te Minita o nāianei? Ā, kāhore e ia tērā kaupapa i te 25 miriona tāra noiho, ā, e tautoko ana ahau i tērā kaupapa mō te moni kohikohi i ngā tūruhi, engari e āwangawanga tonu ana ahau ki ngā whakaaro o tēnei Minita kāhore e taea te whakaora i ngā, ngā kararehe katoa i roto i Aotearoa. Ko tāku ā, e hiahia ana ki te kite ko tana whawhai mō te taiao, mō ngā kararehe o Aotearoa. Ā, nō reira me nui ake te pūtea i tērā 25 miriona tāra noa iho. E karanga ana te Kaikaunihera o mua o Te Tai Tokerau, tō rohe, a John Bain, ā, kia tō mua te pōti mō ngā wāri Māori, he aha ngā mahi a te iwi e ora tonu ai tēnei kaupapa i tēnei wā? O, ehara tērā i te kōrero hau o tērā tangata, mai rānō ia e whakahē ana ki ngā tūru Māori, ā, nō reira, ā, koia ōna whakaaro, engari ko ahau tētahi e tautoko ana i ngā tūru Māori, ā, mehemea ka haere ki tētahi, ā, pōti, ko te kōrero nui, ko te akiaki nui ki te, ki te iwi, ā, i roto i Te Tai Tokerau kia kaha tātou ki te pōti. Ana, wāhi poto kia tāua i tēnei wā, Willow, engari aha ana koe ki Kirikiriroa? Āe! Well, kei konei mātou o Te Rōpū Reipa e kōrero ana ki ngā kaipāmu, arā ko Federated Farmers. I tēnei rā kei Mystery Creek, apopo e tirotiro ana ētahi o ngā pāmu i roto i te wāhi nei. Ā, engari kei konei hoki ahau ā tērā wiki ki te tūtaki i ētahi o ngā ratonga mō Oranga Tamariki, ō tātou taitamariki hoki, ā, me te haere ki te kaupapa o te ako ararau, ā, mō te reo Māori. Ā, nō reira kei konei au mō te wā roa, ā, mō ēnei kaupapa nui. Willow Jean Prime, Mema Paremata mō Reipa, tēnā koe. Kia ora.